Tahukah kamu pada tahun 1990 ada pria kuat dari Malaysia yang bernama Rama Samilemana. Dia memecahkan rekor dunia yang paling aneh karena ia mampu menarik pesawat Boeing 737 sejauh 17 meter atau 56 kaki hanya dengan menggunakan rambutnya. Mengapa rambutnya tidak patah? Jadi ternyata rambutnya mengandung kekuatan bahkan mengalahkan baja. Sampai sekarang belum ada yang bisa mengalahkan rekor ini. Sangat menarik bukan untuk melihat seberapa kuat rambutnya sebenarnya.